Rau. Juan Pablo Montoya. Rauna maha. Sul on siuke nägu, et sa tahad kohe teha midagi. Kuuled või? Jah. Ma kutsun sind duellile. Äge. Duellile, jah? Tule siia. Nii. Seljad paneb vastamise jõuta, teeme ruumi endal. Nii. Meil on vaja, et keegi oleks kohtunik. Ma olen kohtunik. Mis sa tahad, et ma teen? Ole siin näoga sinna poole. Ma panen selja kindlasti sinust. Nii. Nii. Duelli reeglid. Keegi peab ellu jääma. Ma oleks meen pistoliga ainult, on ju? Jaa, ma oleks meen pistoliga. Kümme lask. Kümme sammu või? Jah. Oota, ma vaatan, kas ta lihtsalt... Jaa, ta kõnnib lihtsalt. Okei, väga hea. Kümme sammu ja siis võite pöörata ja... Kas tuleb üks lask lasta või nii kaugel nüüd enne surnud on? Ei, no meil on see marksmeen pistol. Ja siis on see pihta saab. Okei. See peaks olema üks lask, üks surnud. Jaa, mul on poole teluk on, jah. Aga... Me oleme valmis, antke minna. Edu teile. Oli teid tore tunda. Oli. Ja kes see start ütleb? Mina. Start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 10. Ma lasin sind! Ma lasin sind! Nii, ja võitjaks ammu siim! Ei ole võitja, see oli mingi lag. Mis võttes? Ma lasin siim! Sa siis mööda, sa oled halb! Ei, mul oli kõik lappis. Aga see on ideaalne. Aga teeme nüüd tänasel kolmapäeval selle haisti lõpuks ära. Tegelikult tahaks duelli teha, aga no... No tahad tuosti teha see? Isa on rääkki, ei taha, mulle kõik sest veel. Millega me sõidame linna? Tähendab. Ma olen meile muretsenud suure lennuki. Helikopter on mingi auto midagi täpselt ees, aga... Panin... Meil on lendid, miks? Panin peale tule, et vööd kinni ja suitsida helenuks teha. Mis asi see on siin? Helikopter. Mida sa teed? Ses mõttes vaata õige piloodina ma lend... Mis asja? Proovi, mis asja uuesti. Olin first personis, eks ole? Olid. Tähendab. Nii, nüüd meil on helikopter siin, aga kas me lendame äkki sellega? No, see on igav, aga okei. Aga kas meil seda suurt... Ei, no vähemalt selle lendamisega sa saad hakkama, eks ole? Meil on see suur sõjaväe helikopter, jah. Nii, kus teised on? Ma korjan kõik peale. Ma olen siin su all. Olen valmis teie jaoks. Neli hinge pardel, lähme. Oota. Sander, palun! Mida? Milles probleem on? Kõik on jumala hea, jah. Helikopter teeb hästi kõva, et või kuulema mõtted isegi. Jesus, on kõva. Vaata seda asja. Ühesõnaga, lähme ostame kuulikindeid veste ja teeme selle prügihaist ära lõpuks. Okei, mul on raha vaja, sellepärast, et... Mul on vaja bunkerit ja mul on vaja mobile command centerit, jah? See näeb nii cool välja. Ma olen ka bunkerit saad endale. Ma võin siit enda bunkerisse kutsuda. Ei, jõb või. Ma ei saa, ma arvan, mu naine saab kadedaks. Aga sa võid tema ka kutsuda. Seltsis segas. See võib juba, see neigi juba. Ma räägin. Kui napilt ma suudan selle mäeharjast lennata mööda? Ma arvan, et väga napilt. Saaks napimalt. Sa saad sõita selle pealt isegi mõne. Aitäh, Sander! See hakkas tossama. Vabandab ja põrutuse eest. See oli turbulents. Piloot palus edas öelda. Tegemist oli turbulentsiga. Jah. Nii! Mis tänav meid viib sinna? Mis tänav meid viib sinna? Jakobsoni. Jakobsonit mööda või? Jah. Okei. Ma olen praegu sitsis üldse sama pega. Kohe saab veel madalamalt, ma arvan. Ah, ikka saab kohe. Oota, kui palmid otsa saavad. Nii, foorialt otsa teha.
Nägid, jah? Nägid, pohja? Eli väga vada jõhtre poori alt. See... See ei ole näitud, kus Tallinnas lennatakse, samamoodi. Näed, kuule. Sõnajalad jälle. Tulevad. Jah, sõnajalad tulevad. Kõik on hästi. Mida sa teed? Ma lähen kõike sirgemat teed pidi sinna bensujaama, kus saab kuulasta. Okei, jah. Vaata, see on siin. Tee mulle meeldib lennata. Aga mitte eriti kõrgele. See, kas piloot ütles edasi, et turbulents on? Ei. Valus on bam, bombed you. Mis asja? Valus on babam, babam või? Jah, või bau, bau, piu. Mul tuli popo järgi, ma ei saa praegu poodi tulla. Karma. Jah, et sa seda ukse esis kinni ei park enne. Aga kõike annab korraldada. Nagu ikka, miski ei ole muutunud. Ei tule, ei! Mine ära! Pau, pau. Yo man, we got some 5-0. Kus need kulli vestid see meil olid? Vasakul pool. Kus sa tuled sisse, siis keera vasakule. Lester! Võtta see toru vastu! See saab kuule vastu, ei näe. Jah, aga kuule on su lihtsam osta... Ei, üks aaval, siis sa tead, sul on täpne ülevaade. Mis sul on ja mida sul ei ole? Kas me võime nüüd? Ei! Ma tahan nüüd asja teha, näe. Mida sa tahtsid tegelikult, ma ei süvenenud? Pihta hakata! Millega? Kas see osa ei ole nagu kuuli ostmisest ainult? No siis ma lähen lasketiiru. Ma tahtsin poodi minna. Ma ei saa siia sisse nüüd. Ma ei jõuta raadust väliseks, saad ka. Okei, selge. Tab teemme raha. Tähendab, siin kohal ma tahaksin mainida, et mul on näppi põhjas ja mul oleks vaja... No, ma arvan, et me leiame sõbraliku lahendmise selle raha jagamisega, eks ole? No, loodame. Mina kulutasin 50 000 teha see haist. 200 000. See oli mill. Tähendab, ütleme, et see haist oli mill, eks ole? Mida sa ajad? Ja mitte ühegi selle setupi eest mina raha ei saa, eks ole? Oota, miks ei saa? Teema on sellega. See, kes teeb haisti, see ei saa nagu raha nagu nend setupides, sest see on nagu sinu haist, vaata. Nii, saatsin ära teile. Mis sa saatsid? Kutse. Saatsin sulle telo peale jutu. Oi. Mis on vennaga jõhtus? Kas see on Sam Fisher esiklikult see? Jah, see on see, kuna Ubisoft ei kuulutanud uut mängu välja. Jaa. Siis ma pean olema ise Sam Fisher. Ja või. Kas teil on kuulid vastetud? Jaa. Ei tea, mis nagu mis teha on. Okei. Mis juhtus? Ma avastasin, et ma ei võtnud seda heavy armorit. Jaa! Millise armori sa siis võtsid? Ei, ma nagu võtsin poest küll, aga ma nagu selle missiooni jaoks ei võtnud. Keegi krakkis lahti Cold One'i. Jaa. Krakk open a beer. Mis asja on ka Cold One? Ma mõtlesin, te räägite nagu mingisugusest asjast. Mina avasin tänase kolmapäevast striimi peatoetaja Spritey. Sprite. Keegi jooga Spritey. Mul ei ole Spritey. Joo seda. Ära rikku ära nüüd. Vabandan, ma pean külm kappi kallana mina. Tead, kas me paneme praegu lindistuse pausile? Ja sa lähed käid poes ära. Sander. Tähendab, Spritey vaja.
Kell on 10 läbi juba, pohed on kinni. Sauel mõni tankle ikka on. Kuule, see summa on jumal okei. Vannus. Kuidas palun? Kuule, ole nüüd natuke sõbralik. Teeme nüüd ausalt. Kommentaare? Ei. Ei jaa, mulle sobib. Kõikidele võrdselt. Ta miks Siimule rohkem? Ei, kuule. No tavai, teeme nii. Ma teadsin, et see sobib üle. Andri. Kuule, Sander, Sandril on ka vaja seda hellust armastust. Ma tahan punkerit endale, okei, no siis on. Kohe oota, see raha asjad ei ole lihtsalt. Noh. Kas keegi tahab olla lookout north hoopis või tahab olla south? Kellena te ennast identifitseerite? Pange ready juba! Lähme teeme ära selle nüüd. Nii. Mul on vaja mingit... Oh jah, mul on... Yeah, see on bad boy. Oi, see on bad boy. Ja siis mul on vaja tõsist autot ka selle jaoks. Jep. Milleks võtta kuulikindel auto, kui sa saad stiilselt liigelda? No nii. Päike paistab. Habe läigib. Kui minema peab, mis me tegema peame? Aeg on ka. Oodake, ma tulen siis ka või? Aga maja esin on autosse täis. Ok. Asi. Siin ma tulen sulle peale. Ma juba nägin. Ma ei tea, kelle auto ma võtsin. Teha istni vähe maksab on minu küsimus. Miks meil nii vähe aega on? Aga siis sa võtta seda niimoodi, et sa teenid ka kiiremini. Kuule, mida kiiremini me teeme seda rohkem me saame seda. Seda jah. Nii, kus me saame siit? See Trevori business on alati nii kahtlane. Kuhu mina pean? Guardian näitame. Siin on elud ka sees. No nii, ma olen valmis. Ei ole veel. Ma olen valmis, ei, mitte veel. Ma pidin sisse või alla minema, ma olen üleval katuse peal. Alla. Milline on äärelv? No see on ilmselgelt parem. Nii, mis me nüüd teeme? Ootame sinu järgi. Rock. Antsin märga anda, ma olen valmis. Keegi peab positsiooni... Ah, näh, korras. Silvero! Jää vaid Trevor juba. Kas ta maha võin lasta või? Ei, teda ei saa lasta, mis proovisin. Jaa, suutu küll! Jonne võtta... jah. Ilus! Jaa, töö! Kas teil läheb seal? Ei, meil on korda. Selge. Oi. Ma saan igalt poolt. Ilus! Ma olen nüüd täiega tulistatud. Korras jälle, töö hästi tehtud.
No niin, no niin, no. Levoa. Mitä se vend jamab sen taga? Mingi surematu on, no. Nii, ketti ne viikul. Ja ma tahan veokuga sõita. Nii, kas veel on... Oota, itch on... Kule! Ülemused võtavad selle... Ei, selle... Chibi. Meil on aega. Sellele. Oo, mida tahan seda? Oota, ma siis võtan Chibi, jah? Jah. Sõtsin praegu Trevorist üle, aga... Elab üle. Suva see Trevor. No nii. Trukk on valmis. Tulevad järgi, lähme. Turjukud tulevad järgi. Turjukud tulevad järgi. Meie... Karli Inglits. Inglit, protect the goods. Helikopterid. Jaa. Ma toetan neid. Jaa, aga sa õnneks tapad neid nii kiirelt ära selle relvaga endal nii. Tubli, väga hästi. Siin, miks sa järgi lukka? Sest ma startisin natukene hiljem. What a bunch of dicks. Kuule, Trevor istub minu autosse, mõtlesin, kes see paugub sinna. Ilus, hästi lastud. Aeta. Teelt on kaks tükke. Kus tulevad veel? Jonne, sa sobid sinna kuuli kindla taha, nagu valatud. Jaa, ma tulen seda hästi mugavalt. Tähendab, see relv ehitati ümber Jonne. Mulle meeldib, kuidas su rindkere liigub sellest vibratsioonist. Ma tahan ka puupigelit näha, tulge lähemale. Noh, oot, oled nii kauge alles veel. Teil on kiirem masin. Kuule, mul on helpi vaja. Siin on mingi auto, mis lasti lihtsalt läbi. Tähendab, meil võiks lähedal olla. Need autod, rohelised autod. Seda on meil üks ees roheline. Suurepärane. No kaunis. Kihutate nüüd eest. Tuleb mina viimane. Hakka veel vinguma. Ongi noh. Kuhu me sõitma peame? Au, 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 au! Siit saab lõigata, kuulge. Mehed. See on täie, kes te lõigate. No jah, nii palju sellest. Mis saanud, jah? Mina lõikasin, aga ma kaotasin aega sellega. Mul ei ütleb ikka, ma pean minema tagasi sinna tee peana. No siis mine. Näeme objekti nii. Wow, sorry. Aga lindaks tagasi selle auto peale. Sellepärast, et ma tean otse teed. Kuule, kas te kuidagi... Ei no, mul... Ma võtsin siis üks tee, kus kohas ei ole vaenlasi. Ilmselt, et te tule kaardistanud üle seda ala. Ja nad ei julge tulla. Siim, kas sa nagu sõidad meiega koos praegu või? Jah. Sander, sul on kõik hästi enne? Jaa, mul on ülitimne. Valusoni vänn saab muidugi haiget vahepeal, aga ma proovin seda hoida. Protect the product. Kelle peale Trevor karjus? Trevor on minuga räuskab. Ja see auto ka sealt. Ma saan tunne, et see tee, kus ma lõigata tahtsin, ei ole päris see. Ei ole. Siim, kuhu sa lähed? Näe, mõõda teed seda, mis see näitab mulle. Aga mulle meeldib ka alternatiiv, eks ole. Jah, see ei. Eelmine teist ma nägin loodust, jah? Ma nägin loodust praegu. Ma arvan, et Jonne saab jälle Platiniumi. Valus on saab.
Sõida! Sander, kas ma ootan sind ära või? Ei, mul savi. Võtab on praegu süks. Me oleme nagu kohal. Initial D. No mul on siiralt hea meelde üle. Muidugi ma ei... Nagu ma olen nii ala makstud, kuidas te saate tahta mingisugust... Oleks sain tulla mene minna. Meeldud Trevori põhides. Trevor on ikka siuke äri mees, noh. Jaa, ta on siuke go-getter. Nali, ma olen kohal. Thanks. Tajusime. Ja boi! Oligi kõik, või? Jaa, see oli nii lõpik haist. Jah. Issand jummal. Ma sain praegu achievementi selle eest, et ma olin kõigil annud 25% katti. Ma pole enda seda mitte kunagi teinud. Noh. Mis sa siis muidu olid teinud? Ta annab enda ära. 90 ja siis 5-5 ja viimane pilma. You gotta speculate to accumulate. Now we've done the speculation. Annab kellega ütida ära lihtsalt, jah. Mulle andis. Saaks tagant järgi, kui ta... Ei! Mulle andis. Mõtled, kuidas nöövid on täpselt tibude kohal. Jah. Päkku, Sander. Noh, see oli eriti kiire haist. See oli hea haist. See on lemmik haist. Kas siin on mingi... Sügee arene? Ta nõits nagu... Nupust nikastan või nii. Max Payne, vaata! Yo-yo, it's Phil! Yo-yo! Good to meet you finally. Hey. Hey. So we're gonna do this, or we're gonna have a circle jerk, or both. Whatever you want, man. You got the drugs? Yeah, if you came for what you ordered. Yeah, I have them. Good. Can I see? Can I see the money? Yeah. Got it. Not to grab enough. All right. Yeah. So. Big sample surnuks lihtsalt. There is the money. Hand me the cocaine. Ma seda tunnus nagu oleks mint või ma ei tea, mis asi. The cocaine you are selling me. Excuse me. Yeah. Are you selling me cocaine, Mr. Phillips? Why do you keep saying that? Yep. I'm right. And how do you that you know my name? Damn. Fucking narc. You are under arrest for trespassing. For fuck's sake. Normal, no. No, Trevor saab hakkama. Jah, Trevor saab alati hakkama. Võtta, kas see raha on ju seal? Raha on maha, jah. Aga kas meie oleme? Meid ei ole saanud. Pidin jalga laskma ju. Jah. See on nagu film. Trevor on nii lahe ikka. Kuidas sa pääsest on, kui see läks peeti? Lengi peeti. Läks? Oh yeah! Ready on! Oi, ma sain 500... Ei saa midagi. Ma sain 500-5000. Ah, kurat. Ah, me ei teinud. Võtab see väeva nime. Jaa! Nobody gets wasted. Natukenegi midagi. Incomplete! Joo! Ja ma sain ka first time bonusi, nii et... Jaa, ma sain ka. Ma pole seda enne teinud. Ah, nii vanilla, ma olen level 100... Midagi. Ma ei saanud. Noob. Kas mul oleks pidanud selle 6 minutiga läbi tegema või? Jõp! Oleks. Ja 75 tüüpi ära tapma. Jah. Jah. Oi, tere Trevor. Tal meid olnud puus. Impotent range. What? Sassi see? Sellega siis lõpetama tänase kolmapäeva. Meil on raha käes ja meil on suva. Mis meil järgmine kolmapäev tuleb? Järgmine kolmapäev võiks mingit nalja teha.
Järgmine kolmapäev mängime kõik GTA San Andreas multiplayeri osa. San Andreas multiplayer, lühidalt Samp. Tegelikult ei mängi. Anja. Jah, aga näeme järgmine kolmapäev. Tšauka. Sutsu Frey.